الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engka mannemukisi napaddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka acara walimatul urs yang kita bersama, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Tabe, mudah-mudahan manessa moni engkalinga bottingnge. Makkeda iyaro ko to botting, biasanya ada ucapan seringkali kita disampaikan, terutama tamu kita. Ucapan apa itu? Selamat menempuh hidup baru. Iyaro yasengnge baru tentu tidak langsung merespon keadaan. Bettuanna baca, iyako baru keadaannya, kita ini harus banyak belajar. Selanjutnya, iyaro narekko de'na sipahang atie, marommo mobba siaga eganna masalah. Sehingga itu yasengnge allobinengeng de' tu namanyameng matteru, de' to natuli masussa matteru. Makanya agama mengajarkan kita bahwa ketika ada permasalahan seperti ini, maka obatilah dengan apa yang disampaikan Allah dalam Al-Quran. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancaji patturu ri seseta, sabbara nennia sempajang. Iyamo duae tapakewe, insya Allah, kalaupun ada masalah dalam rumah tangga, bisa terselesaikan. Bahkan ketika ada musibah yang menimpa kita, musibah pun akan menjadi rahmat, narekko maccaki pakei pabbura iya engkae narampe Puang Allah Ta'ala. Aga ero pertama, sabbarakeng, tabe. Itu ko to mallobinengeng marommo de' nisangka pole yasengnge masalah. Imaggi masalah pole ko beneta, imaggi masalah pole ko matuatta. Dan tidak ada orang yang sempurna dalam hidup ini. Idi burane ko titi kekuranganna beneta, tentu de'ga pabbura wedding yala sebaik kecuali asabbarakeng ri Puang Allah Ta'ala. Begitu pula sebaliknya. Idi makkunraie de'gaga tu burane sukku. Mope ko egana duina tauwe, mope ko garatana, musti engka kekuranganna. Iya. Bennengnge nassabari duina tauwe nasukku, bennengnge acantikanna te na de' nengka sukku, terus diberikan kebahagiaan. Maka orang-orang yang kaya, orang yang cantik, tidak akan ada masalah dalam rumah tangga. Ternyata sining tomatoa malebbi'e engkae hadere, yasengnge kebahagiaan tidak bisa dibeli dengan uang. Tidak bisa ditukar dengan jabatan. Kebahagiaan itu pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, tabe, selalu saja ada masalah muncul dalam rumah tangga kita ini, maka obatnya adalah bersabar. Jadi, gace sabbara itu. Iya, idi tu makkunraie, marommo tu mega permintaan oranewe. Maderri tu sillo na pura manre, mesi minung teng. Iko de' to sabbara, marommoki manoko-noko, makkeda silalo mapura manre, mesi ko ti minung. Pura si matu minung teng, melo si manu, mega to rupanna permintaan. Jadi kapan kita tidak sabar, maka akan selalu muncul masalah. Terus yang selanjutnya, makkotoro idi nangnge oranewe, yaitu makkunraie mega to permintaanna. Yako nalai sifat to sogina, makkunraie, iyana makura-kura ese'na kantongnge, mareppaki idi orane. Ini penting. Sehingga yako irita iyaro sining tomatoa malebbi'e engkae hadere, engka kekuranganna beneta, de'gaga cau yako sabbara ipake. Jadi semuanya harus bersabar, yasengnge sabbara simata mappasanre okko Puang Allah Ta'ala. Iya, nakennaki susah, pasanre ko makkotosiro kati, mamagi-magi iyana madeceng narasa Puang Allah Ta'ala untuk iya. Insya Allah akan hilang lagi masalah. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, sabbara sempajang. Magi na tania sabbara na sukkuru. Magi na sabbara sempajang. Mesti itu sabar dan syukur. Tapi ternyata yasengnge sempajang, yasengnge sempajang si magedere, yasengnge sukkuru tabe. Yasengnge sukkuru iyanaritu mega sempajanna. Jadi tanra-tanranna ata sukkuru e sebenarnya tu iyanaritu to megae sujudna massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kapan na mabelaki pole yasengnge sempajang, marejji-rejji tu ko engka masalah terselesaikan. Tapi iya ko macawe moki ko Puang Allah Ta'ala, mo pekko sessana keadaangnge, fa insya Allah, Allah akan memberikan jalan keluar. Olehnya itu saya pesankan, aja lalo telle-ellei sempajangnge, namo mani pekko rejjinna jama-jamangnge, mo mani pekko rejjinna assappa-sappa daleta, aja lalo tallupai sempajangnge. Artinya de wakkada de tassempajang makukewe. Waparingerrang ma, tania babbottingnge, idi maneng engke hadire. Kapan namabelaki pole sengnge sempajang, akibatnya fatal. Termasuk yakko de nassempajang tauwe, namo 10 juta gajinna siuleng, de to gaga napabbarakka Puang Allah Ta'ala ri lalenna tallongengnge. Ini penting. Iya. 10 juta tallongeng siuleng, atau 1 juta satu hari, tapi de tassempajang, de tapagaui perintahna Puang Allah Ta'ala, maka tidak ada keberkahan dalam hidup ini. Magi de nabbarakka? Tania riona Puang Allah Ta'ala nariangi dalle. Nasaba magai? De nipagau iyaro kewajibang perintah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua iya maladde itekankan, makkeda tomatoa riolo, dega salo tengngengka lekorenna, degaga bulu tengngengka tuppuangenna, dega to mallobinengeng, dega sussana. Jadi akan saja ada masalah, maka obatnya adalah bersabar. Dan yang kedua, iyaro idi sempajangnge magi namessitu ripagau esso wenni wekka lima, nasaba deto napettu pappedallena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saat waktu itu, setiap saat nikmat Allah selalu datang. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng salainna pole mana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu tudang-tudangki makukewe pammasena Puangnge. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala jodota, pammasena Puangnge. Iya, semua yang hadir di sini, saya juga tidak mungkin bisa hadir di tempat ini kalau bukan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, patut memang kita sebagai hamba itu bersyukur dengan cara bagaimana? Laksanakan salat lima waktu. Bahkan lebih hebat lagi, narekko yullei papolei sempajang sunnat selain daripada salat lima waktu. Maksudnya, sempajang duhata. Iyako elei, mo taddoanrekammi tala. Wenni pale engka wettutta mawittiriki nappa matinro, de tasempa mawittiri, makanja ko to mattahajju. Iya manenro namassu orang yang banyak sujudnya, maka dia akan banyak bersyukur kepada Allah. Orang yang banyak syukurnya, "La in syakartum la azidannakum." Siapa yang bersyukur kepadaku, kata Allah, ditambahkan nikmatnya. Tapi, "Wa la in kafartum," neka ko massakkareng pappedallena Puangnge, de namasengi dalle'na Puangnge ko engkaki tuda-tuda pada-pada iye. Bae sengi de engka dalle naringi Puang Allah Ta'ala, sampai de napogau parentana, sama halnya Anda ingkar atas segala nikmat Allah, maka yang akan datang, "Inna azabi lasyadid," tajengi pacalla marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, namotu makanja sempajangnge, makanja dalle'e, nekia ko de ipakalebbi dua tomatoa, de to tulle mite deceng lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dampe-dampeng kuya tewe, intinna pakanjakiwi atto malita ri Puang Allah Ta'ala, tapagau'i sempajangnge, tapakanjaki toi atto malita ri dua pajajiatta, pakalebbi iya dua, fa insya Allah tellongen itu yasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Demikian, mengingat waktu hampir masuk waktu duhur, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, terutama lao ri botting perue, makkotoro di maneng ke hadere, engka itu mancaji agguruang maraja. Mudah-mudahan kita semua dituntun menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Demikian saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin.